bansa geutanyoe ruyang rayo hana meuho saho. Jadi, alhamdulillah, gata di luwa nanggroe pun na geubri haba nyang mulia, geuyue buka pintoe rata gampông, rata meuseujid, rata dayah untuk jeuet geupuwoe. Jadi, lam hai nyoe, kadang-kadang peue-peue tra daripada nyang mulia bandum na nyang keuneuk tanyong, nyang ka beureukat memang keuneuk preh-preh, nyoe kiban meunoe kiban meudeh. Jadi, bak keuseumpatan nyoe jeuet neuteumanyong dan teujaweueb sama-sama. Ya, meunan lôn tinggai watée, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Guna ko teuma tanyong laju. Tanyong brom-brom tu, tanyong laju, nampak jaweueb dah. Okey, sebenarnya yang bersangkutan nak tanyong. Ya. Dia hana peue ya, tanyong laju. Hana masa lé tapi ya, Pak. Ya. Habis masa. Hana nyang beutôi tu tanyong laju, hana masalah. Waalaikumsalam. Nyoe peunyangan, ureueng tanyong dari luwa ni kadang-kadang enak ka. Nah, kiban ka keadaan bentuk. Bendera laju pajan jih saya kue. Nah, untuk tu bendera, kira itu bendera bintang buleuen dan sebagai bendera perjuangan dan peudeueng sebagai untuk bendera tanyoe nyang masa ikan muda. Nah, lah, dapat nyan, dapat kena waboh bendera kan. Ya. Hai tu kira dari dasar memang bintang buleuen, oh, je. Alam peudeueng. Alam peudeueng. Alam peudeueng. Nah, tu enak ka jano bukan kira. Ya. Untuk bendera. Peukara bendera. Terima kasih. Berarti nyang leubeh sai lé, oh na ka i luwa. Ya. I luwa, alhamdulillah, tapeugah laju perkembangan uroe nyoe setara dengan tingkatan 20 thon mat beudé. Buet nyang geupeugah geusambong buet indatu nyoe bak tanggai 16 buleuen 8 thon 2005 hingga saat uroe nyoe, keumeunangan nyang geuteumeung setara dengan 20 thon mat beudé. Nyang leubeh sa. Berarti didong bak aneuk nyoe nyang keusikureueng. Maka jikeunoe lam geuyue buka pintoe. Alhamdulillah, surat nyang ka jiteubiet nyan di ka geuyue buka pintoe bak gampông, bak dayah dan bak meuseujid. Teuntang bendera. Bansa Aceh nyoe bansa kaya, kon bansa kureueng. Lé geutanyoe kon dua ôn bendera. Mungkin-mungkin na bendera meu-15 ôn. Harôh kita akui bak 15 ôn bendera geutanyoe. Cuman na alam peudeueng, na bendera les nyan. Dan mungkin ukeue na laén-laén lom. Menurut watée ya. Karena uroe nyoe berkenaan 26 Maret, 26 Maret, di mana taulang keu Belanda di Perang Aceh, 26 Maret 18 Juli, ya. Jadi tiep-tiep 26 Maret, talaksanakan adat nyan, hajat nyan, berarti nyang taba alam peudeueng. 4 Desember, bendera nyang 1976. Ya. Untuk tanggai 1 Muharram, bendera laén lom warna hijau. Ya, betul, betul. Tanggai 1 Asyura, na acara lom lagée nyang rupa, bendera laén lom. Hingga nyan leungkap bak 15 ke acara dapet lam thon, 15 ôn bendera idong. Meunyoe ka jeuet teurimong nyan mandum, berarti ka meulelak geutanyoe. Meunyoe gohlom siap teurimong saboh nyan, hana meulelak lom. Karena keulatan hana ipeubloe lé UBB. Hana ipeubloe lé ureueng bak droe geutanyoe ureueng. Geuyue buka. Nyoe ka tahapan ukeue lom, geuyue buka pintoe bak rumoh maséng-maséng. Nyan dalam hai peukara nyan, lam bideueng nyan teuk nyoe jeuet jelaskan lom buet Teungku MWI. Jadi nyang diperdebatkan daripada ureueng tuha di luwa uroe nyoe, surat tanoh, kon bendera. Bendera nyan hak geutanyoe. Meunyoe geutanyoe keuneuk peuék uroe nyoe, jeuet tapeuék. Meunyoe di luwa, sabé jih peuék kan? Meunyoe teugantung di dalam. Bak geutanyoe tato, meunyoe tato mati, tapeuék. Nyang meunan. Cuman, watée tapeuék nyan, kon taseumiké cit geutanyoe lé. Nyoe ék meupaloe. Meunyoe kira han paloe, peuék. Oh, hanjeuet peuék keu lam kamar rumoh, kan jeuet. Nyang meunan makna jih. Dumpeue bendera jeuet peuék, bandum mata geutanyoe nyang meunan. Meunyoe tameulakée bak awaknyan, neubi idin kamoe peuék bendera. Hana laén meunyoe kon dua boh warna. Meunyoe lôn hana peureulée lakée idin pribadi, karena tukar pendapat. Meunyoe lôn hana peureulée lakée idin, peue nyang galak lôn peuék. Ada nama bintang buleuen bak teungoh, warna ijo pih jeuet, kuneng pih jeuet, mirah pih jeuet, itam pih jeuet, bintang buleuen bak teungoh. Karena nyang meutuléh nyang tujoh boh nuduek, peuék bendera droe nyang bintang buleuen bak teungoh. Nyang meunan. Jadi lam hai peukara laén jeuet untuk geujelaskan bacut lé Teungku MGI mengenai dengan hal nyan. Kiban nyang amanah na geupeusampoe nyang mulia di luwa. Nyang kheun kuah pintoe nyoe rumoh ataupun surat tanoh kiban na? Paham ni? Maklumat prang 18 Julai ya. Aceh diprang Belanda. Jadi uroe nyoe geutanyoe Aceh hana meuho saho, watée jiteubiet di Belanda dari Aceh nyoe hana dipulang bak ureuëng Aceh. Dijok pada gob, dijok peulola Aceh. Jadi Aceh nyoe mantong meupeukara ngon Belanda. Acara geutanyoe peugét nyoe kon meupeukara ngon Indonesia. Indonesia nyan hana meupeukara ngon tanyoe. Tanyoe dak peugét peukara droe deungon jih. Nyan paham. Jadi ngon Belanda. Cuman karena Belanda dipeujaroe bak ureuëng nyan, bak Indonesia nyan ka jeuet dimeurusan ngon geutanyoe. Tapi nyoe hana boleh lupa ngon jih. Ngon Belanda lupa. Nyang wéng empunyueng Belanda bak adat donya. PBB. Di ureuëng geutanyoe geuyue peugah hal lagée meunoe geulakée dukungan bak nanggroe donya. Nyoe jeuet geuyue jak PBB, geuyue wéng punyueng Belanda. Nyang meunan. Bak hakikat, geutanyoe bandum bansa Aceh harôh tameulakée bak Allah Taala. Meunyoe hana tameulakée lagée nyan rupa bak Allah Taala, ureuëng luwa nanggroe geucuma tok hana hasil. Padé soh teubiet kon padé masa. Nyang meunan, meunan. Jadi, kedaulatan nyan ka i luwa, i dalam. Surat merdeka geupeue i luwa. Ka tatem teurimong bandum? Ka. Ureuëng nyoe man ka, ka meudelat. Tapi gohlom siap teurimong bansa Aceh. Gohlom siap. Mungkin thon ukeue ka leubeh ramé lom nyoe, ramé lom, berarti ka siap. Meunyoe nyoe gohlom siap. Nyoe meudelat ka? Ka meudelat. Gohlom siap woe, gohlom siap teurimong. Lalu dengan berkat hasil nyoe, nyoe buah beutôi phon. Nyoe buah beutôi phon. Untuk ukeue lom peuhah lom. Nyang ka geuyue peuhah berarti data Teungku Ketua Meunasah, Teungku Dayah, dan Teungku Khatib. Nyan lagée geuyue peuhah phon. Cuman watée ka bak meunasah tadi, Teungku Ketua deungon hal nyan kan diberi bak masyarakat. Lé geutanyoe tapeugah keudroe, geutanyoe tapeugah pintoe. Lam saboh keucamatan tu geutanyoe na 20. Siep malam Jumat laju, malam nyoe bak rumoh nyan, malam Jumat keu bak rumoh jih, rumoh jih. Lagée nyoe tapeugah. Meugiliran. Nyan keuh tapeugah kata pintoe rumoh. Hingga lambat laun ban saboh gampông ka item lagée nyoe rupa. Meunyoe ureuëng gohlom siap. Saboh Pidie nyoe tanyoe bataih daripada Batée Iliek sampai trok bataih keudeh ngon Aceh Rayeuk. Dari Binéh Pasi bataih keudeh, Binéh keudeh Meulaboh. Nyoe dub nyoe jumlah nyoe bataih di Pidie nyoe meureutôh ribée. Berarti gohlom siap. Tapaksa rubah. Karena nyoe, buet ulée beumaté ranteng bék patah. Buet beumaté ureuëng bék lé rara. Kon hana tapaksa nyoe jeuet. Paleng ék tapeutheun 3 buleuen. 3 buleuen sagai. Nyang ka beugaih. Teupaksa ngon ie mata harôh teken lom. Nyang ka gadôh dua boh sagoe. Saboh sagoe teuk hana tapeutheun, nyak jeuet tarek dua boh sagoe dua lom. Meunyoe nyoe gagal, ban lhée boh sagoe hana lé deh. Nyang meunan nyang mulia, jadi kiban na laén lom. Rayeuk nyoe alat peudeueng lah, nyang untuk bak dada lah, untuk tanggung jawab. Bendera negara. Bendera negara. Menurut tanggai. Meunyoe uroe raya haji kan taniet seumayang uroe raya haji. Ya. Ka hana mungken taniet seumayang uroe raya puasa. Lé geutanyoe bansa kaya. Acara nyoe kon uroe nyoe mantong tapeugét. Uroe peue meuninggai Teungku Chik di Tiro, keujadian di Tangse 1911. Uroe peue syahid Teungku Abdullah Syafi'i. Uroe peue syahid Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Uroe peue syahid Teungku Hasan Krueng Kalé. Uroe peue. Nyan harôh tapeugét mandum lé geutanyoe. Paleng kureueng tapeutrôn singoh bak keucamatan maséng rayakan ata nyan. Nyang meunan. Nyang keunyan keuh geutanyoe ka meudelat. Meunyoe hana hase lom tateurimong gohlom, walaupun geupuwoe dan mupake keudroe-droe, hana rasa kedaulatan. Mupake. Nah, uroe nyoe gohlom siap limong Teungku meutuah. Gohlom siap. Tanda hana siap limong, watée taintat surat nyan rata gampông, respon jih macam-macam. Jadi gohlom siap limong. Na keucamatan nyang ka muphom, nyoe ka trok ata indatu. Jadi kon bendera nyan nyang geukalon, asoe surat. Nyan, meunyoe bendera nyan hanjeuet tapeudebatkan. Watée nanggroe ka meulilat geuintat keunoe dalam makna jih, geutanyoe gampông ka tapeuhah pintoe rot, óh lheueh di Teungku Peutuah Meunasah geupeuhah pintoe rumoh, di Teungku Khatib geupeuhah pintoe kamba. Geuwoe nyang mulia luwa nanggroe geumupakat ngon ulama, geupeuhah pintoe mari, geupuka laci, geucok surat, geupeujok bak ulama. Kheun ulama, bendera tagantoe mandum hanjeuet takheun tanyoe hanjeuet gantoe. Makanya nyang lôn peugah, hana jeuet tapeurdebatkan mata nyan. Jangankan 2 ôn, 15 ôn teuk na bendera Aceh. Kon bansa gasien, bansa kaya. Meunyoe awak jih nyoe siôn sagai mirah ngon warna putéh. Di geutanyoe na ôn 15 ôn. Na kamu tu. Nyan. Toh nyang ibi lé jih hana peureulèe tueng. Karena ata nyang ibi lé jih kon. Nyan nyang mana? Nyoe kamu bi, nyan kon. Nyang hana ibi lé jih nyan cok. Ata nyang ibi jih nyan kon. Karena kon bak jih nyan, bak jih mandum. Nyang mana nyoe hana meurusan lé ngon awaknyan. Awaknyan beujeuet keu peunonton meutai galak geutanyoe, beujeuet beubèk jeuet dipeugah sapeue. Apabila meurusan ngon awaknyan hana soe tanggong risiko. Singoh meungadu, nyoe kamoe meujak meunoe, inoe Teungku Samlai ka meunoe. Salah jalur. Dari phon peugah hana meurusan ngon awaknyan. Keupeue geumeurusan? Watèe na 15 droe takheun yuk, bak 15 droe nyan kon geutanyoe. Soe nyan gob adak gob-gob droe. Kan ka dikheun barang apa? Ka ipeugah hana meunyoe taikon. Watèe tapeugah hana deungoe. Watèe geupeugah luwa hana deungoe. Watèe geupeugah deukah hana deungoe. Geumeurusan ngon awaknyan. Hana peue tameurusan, 150 thôn dididik buet Belanda. Kon tanyoe urusan. 350 thôn sép gob dididik buet Belanda untuk peungeut ureueng. Lé geutanyoe hantom peungeut ureueng, ureueng lam jra sabe, dari nèk-nèk sampai trok nyoe ureueng jra sabe, hom lé trom. Hana peungeut gob. Jih nyan tingkat geutanyoe, peungeut mantong. Nyang meunan paham. Jadi hana urusan ngon awaknyan. Urusan ipat. Lé geutanyoe rakyat meurusan ngon Allah Taala. Nyan kan. Diplomasi langsung bak Allah lagèe nyoe rupa. Meulakèe, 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 meulakèe. Hai-hai peukara nyang rahasia hana jeuet tabahas sinoe. Rot likot peureulèe kheueh ureueng droeneuh nyang peukong pageue, nyang peukong jeunrop bak geundong, nyang peukong gampông ureueng tuha. Singoh na ureueng tuha, toh keu barisan geutanyoe tapeugöt ngon peuceudah uteuen. Hana ramè lakèe, saboh gampông meusidroe, saboh keucamatan meusiplôh mantong. Nyan rahasia, hana peureulèe tapeugah lagèe nyoe. Tanyoe jak u blang na parang peudeueng, peue jak peugah bak gob tuan. Nyang na makna jih. Tapi deungon lagèe nyoe na tapakat singoh seulakèe. Karena na watèe geuyue peugöt barisan peuceudah uteuen. Ya, meunan. Cit ka watèe, nyoe ka na nyang ka tapeugöt, na nyang ka tapeugöt. Cuma hana jeuet tabahas lam forum nyoe. Rot likot tabahas nyan tu. Ya, meunan. Lam forum nyoe hana politik tu. Geutanyoe peuék diplomasi bak Allah Taala. Meulakèe beujroh, beumeugisa daulat negara indatu, beumakmu, beusejahtera lagèe masa Sultan Iskandar Muda. Dan tapuwoe trok bak gampông singoh lagèe nyoe rupa tapeugöt. Tiep malam Jumat tapeuraon rata-rata rumoh ngon tu. Malam nyoe rumoh populer singoh malam Jumat ukeue rumoh populer mandum. Hana peulaén kadang-kadang lam rumoh rakan-rakan geutanyoe kan, ka 5 thôn hana pernah geuet khauri thôn. Ma geumeuninggai, yah geumeuninggai, tak pernah geuet khauri thôn. Deungon tapeugöt lagèe nyoe, geubri rahmat lé Allah bak rumoh nyan. Jak beuet hana tem, tayue jak, gantang bangai dak nyan. Deungon tapeugöt rumoh nyan, mau tak mau harôh tem. Bak gobnyan tayue baca Yasin, ma hana jeuet ku, hai neubaca, peue na phai. Bak ureueng laén baca doa. Jadi lagèe nyan dara kujak. Meunyoe ureueng nyang ka tem, ka jaweueb that, tinggai rang pukul mantong kujak. Meunyoe nyang ka siap, nyan ka meudela. Kamoe awak. Meunyoe nyan hana siap, adak idéh ngon ié mata darah, geutanyoe pih lagèe abang nyan ngon ié darah. Hana. Nyang meunan paham jih Teungku Tuan. Meunyoe meunurot pendapat lôn, kadang kiban meunurot pendapat-pendapat nyang mulia, gurèe-gurèe nyang laén, neucit lôn bri pendapat bacut umpama jih. Nah, nyoe teuntang hai peukara luwa meunoe bacut meunoe keudéh, nyoe jeuet jelaskan lé Teungku MGI. Nah, sidang hubungan nyoe inoe di Bireuen kiban, Aceh Utara kiban, Meulaboh kiban, perkembangan Teumieng kiban, di Malaysia kiban, di Jerman kiban, nyoe jeuet peujelas lé Teungku MGI. Nah, meunyoe lôn jeuet lôn bahas berarti untuk lôn peugöt Pidie lé. Jadi lôn peugah awak nyoe batai Pidie. Untuk kawasan Pidie. Nah, meunan. Jadi di Pidie lagèe nyoe model na peugöt. Na setuju, cocok, nyang meunan. Itimu urusan awak jih. Kadang geumat parang geumat intelek silakan. Nyang bèk mat intelek Pidie. Kamoe mat intelek inoe, nyang meunan dah. Nyang meunan nyang meunan. Meunyoe geutanyoe, nyoe lagèe nyoe model na peugöt. Teuk jeuet na hai laén, na ka laén jeuet neutanyong ju enteuk. Na teudeungoe nyoe, na meunoe, na meudeh, neutanyong meuhabéh ju. Bèk enteuk nyoe tuwoe peutanyong meunoe, tanyong meuhabéh-habéh. Nyoe na teungku pulan, na teungku pulan, tanyong meuhabéh ju. Na keulompok pulan, keulompok pulan, tanyong ju. Nyang meunan, bèk teulah singoh. Nyoe ék idrop tanyong, beuhabéh-habéh tanyong. Ék idiungkôi kontak listrik nyang besar, tanyong ju. Bèk enteuk kaya tanyoe. Paleng yo kafé, paleng yo ureueng nyang meungafé nyang keunoe. Deh na yo. Budé ka imeuk awak nyan. Apa tapotong gaya teubiet, tiga teubiet, lam 1 minit tapotong, bro, bro, bro. Meunyoe doa dah yo. Nyang meunan tu. Kadang na wilayah-wilayah laén juga. Ha, perkara laén mesti tanyong laju lah, rakan-rakan laén. Tu sama-sama jaweueb tu. Ya. Jaweueb dari kadi bacut, engku nyoe bacut. Kadang tu jeuet jaweueb dari rakan-rakan, nyoe bri jawaban. Nyang meunan. Oh, nak pimpin ya. Hanjeuet, hanjeuet peugah. Nyang hana peutanyaan hanjeuet. Hana peugah. Hana jawaban. Sabab meunyoe masalah peugah, ka treb, ka treb peugah. Jauh hari ka treb peugah. Tu na nyang beurang-beurang lam pruet, nyang laju. Tapi lam bideung nyoe, bèk lam bideung pula laén. Dalam koridor nyoe. Nyang hana meugaét ngon nyoe, hanjeuet jaweueb, karena bukan nyang bagian. Ada keuneuk tanyong kiban. Pokoknya likot-likot dah pih na. Ah, ya, likot-likot kiban, ah. Ah, kadang kiban solusi dia nyang pemilu kiban tanyong ju. Nah, ya, jaweueb, jaweueb. Ah, sini nyang gitu. Pemilu kiban. Masalah-masalah memilih nyan tanyong ju. Tanyong ju. Nyoe meunan na beutôi-beutôi teungku, peue jak cok péng, jak jok keu caleg, nyan tanyong harus tanyong, hana tanyong. Jadi ceramah hadang peue? Ka ngon modal mi Honda kabeh, jak pi ibu bangko, jak foto kamoe, jak jok péng keu caleg, harus tanyong. Harus tanyong nyan. Apa tu? Gitu. Galak. Galak. Ya. Ha, ya. Lôn dari Tugu, seumayang tentang masalah angkatan. Ya. Karena sering teukalon-kalon dari HP laju, karena dalam bumoe tanyoe nyoe na le that muncul dari angkatan. Memang misi jih dari peue saboh. Ya, betul, betul. Untuk Aceh Daulat. Tapi nyang peureulèe maksud tanyoe nyoe, soe seubeuna jih geutanyoe dan soe GAM nyoe nyang sering dipamerkan droe jih. Karena ulèe geutanyoe uroe nyoe hana pasti dan hana jeulaih ho nyang tamumat lé geutanyoe. Karena setiap jamaah tanpa imum hana mungken rukun jamaah. Ya, betul. Setiap imum mesti harus na makmum untuk jamaah. Ya. Nyan nyang lôn keumeuneuek. Memang bandum tanyoe seunambong peujuangan nyoe hana berhenti-berhenti apabila nanggroe ulama sih. Betul. Ya. Nyan mantong dari lôn pertanyaan nyang jeuet lôn teumanyong. Baik, jroh that, terima kasih. Nyan banmandum buah nyan, nyan buet aneuk bansa Aceh. Buet aneuk bansa Aceh. Na salah, hana salah cit. Karena ingin memang darah. Paham kan? Ha, darah tu, ingin tu. Ha, percuma. Watèe tajak sipeue-peue buet, bèk meujurus pada buet keulompok. Ha, bah bak rayeuk ayue, ibarat peunyampoh meunyoe meusapat 50 krek, jangankan broh neubatèe, turun, cuma meunyoe ka tidiri peunyampoh 50 krek, tacok 5 krek. Ka meubroh hai jak lé. Nyan lagèe awak meunan jih. Nyoe nyang tabahas inoe peukara bansa Aceh tanpa keucuali. Oh, geujak keunoe tam, suet bajèe tam, tam keulompok mantong. Oh, lôn TNA, TNA keulompok mantong, suet bajèe TNA, nyoe bansa buet. Nyang meunan. Lôn TNI Polri Putra Aceh, jak suet bajèe TNI nyang jak keunoe. Bajèe TNI di kantô sôk, ideh peugah nyan. Nyoe buet bansa Aceh, kon buet keulompok. Oh, lôn Teungku Seumeubeuet, nyang keunoe hana lé Teungku Seumeubeuet. Ka gabong keunoe Teungku-teungku Teungku keunoe. Teungku Seumeubeuet duek bak dayah, payah peumulia gaya, nyang ka keunoe ka laén. Nyang meunan, makna meunoe laén. Dan droeneuh kheun angkatan. Lam angkatan hana beda, sama. Nyang berbeda nawaitu lam angkatan. Nawaitu tapeubuet. Lam agama, buet tengok Allah Taala berbeda. Jadi nyang na meunan kon tam lôn atô ju. Cukup jai ka, Afna, Tra, Tang, Aslem, bandum na, bandum payah boh nyan. Tu RPK lom. Bandum na. Tujuan ka nyoe. Meunyoe nyoe dan teuh imum pat umat, nyoe meunumat bak tilawah hana beutôi. Imum teuh Al-Quran, hadis. Saboh buet, buet indatu. Kon mata dayuh nam phon nyoe. Ureueng nyang peujak prang Gurkha pun na roh keunoe cucoe nyan. Nyang peujak DI bina roh keunoe, nyang peusambong AM bina roh keunoe, nyang peusambong GAM bina keunoe, nyang GPK bina keunoe. Nyang tam pi gaya kana keunoe. Meu'ah cakap kan? TNI na, pi keunoe polisi Jakarta pat. Na sinyoe. Sajan kawan nyoe. Nyang putra Aceh. Nyan hana peudeh belah kaya ureueng tu. Nyan ka meungon ngon Pak I, kana na polisi nyoe. Ban ka pegawai ka Pak I. Ban ka gob polisi ka Pak I, peue Pak I hom. Nyoe buet bansa, kon buet keulompok. Oh, na ureuëng Aceh geuduek keu Presiden Indonesia, cukôp gét. Awak Aceh duek Presiden Indonesia, cukôp gét, sambông buet nyoe. Yue teken nyoe, ka teken yue deh, ka blah yue deh, ka abéh. Nyang meunan makna jih. Jadi nyoe buet bansa, kon buet keulompok. Ha, meunan. Oh, lôn angkatan mereka cukôp paih, hana hék reubeut lé, tinggai peugah kana arahan. Nyang meunan. Oh, lôn teungku cukôp paih, hana payah reubeut lé, tinggai peubuet sab. Nyang meunan makna jih. Nyoe ata bansa. Banmandum. Woe keunoe, sot bajée jih. Sôk bajée nyoe. Nyang meunan paham jih. Kon ata pribadi. Karena kami melihat kelompok yang muncul-muncul lah. Soe pimpinan nyang kan? Droeneuh kan jak droeneuh pimpinan? Droeneuh buah. Droeneuh jeuet keu teungku. Droeneuh jeuet keu rakyat. Singoh jangan lé, lagée nyan cit. Hana meukait droeneuh ngon lôn. Lôn Teungku Samurai bakat, nyan piôh keulantak droeneuh. Soe bakat droe keu lôn. Samurai droe tanyong wak jih. Lôn keu pimpinan droeneuh. Sama nyoe. Barô na pimpinan, mudelat nanggroe, ulama nyang boh. Geutanyoe nyoe lam parék beu ajak. Meunyoe geutés lagi kan meunikah hana lewat. Meunikah lagi geutés ulama hana payah, hana jeuet nikah hana lom. Ma meunikah urusan meukarat. Nyan tes, meunikah urusan meukarat, geupeunikah bèk peuplueng aneuk gob. Apalagi untuk jeuet pemimpin. Kon pemimpin gohlom. Meunyoe lôn pimpin, ka lôn pimpin, meunoe ka yatim, bukan lagi ureueng teungku tua. Teungku tua bunoe kan lah pemimpin geutanyoe. Berarti lagèe asoe surat. Pemimpin kana gampông, jibèk neubuka dah nyan, ikoh dapur gob. Neuboh keudroe pemimpin soe. Nyoe neuboh lôn salah rayeuk nyoe. Seumayang meujana meujantai dan pimpinan cit. Keudeh neuboh pemimpin, kali neupeugah nyoe kan, tintak surat, nan baca surat ya. Keudeh neuboh keudroe nyoe, bak teumpat droe nyoe. Lam rumoh iboh lé ureueng inong lé aneuk miet, pemimpin lôn, yah lôn. Ikheun lé ureueng inong, göt that yah lôn, geutem dai imum, dijeuet pemimpin. Mam nyang hana jeuet, ya ikot imum na sah. Nyang meunan ju, nyang meunan ju pemimpin. Pemimpin nyang seubeutôi jih meudelat singoh barô geuboh lé ulama. Hana tem nyang geuboh nyoe. Meusidroe hana tem nyoe. Meusidroe dan tem nyang geuboh. Empat beuet gom dah. Kamoe nyang penting, kamoe nyang penting ka merdeka, meudan bendera, ada ôn bersung, ndak udeh. Kamoe ka merdeka boleh. Ureueng nyoe nyang dah bendera nyoe. Watèe singoh kan, kana merdeka. Kamoe hana peureulèe bendera nyoe, boh peue nyang galak droe, cok keudroe bendera. Kamoe nyang penting merdeka dah. Nyan peue jih. Ika glah kau. Nyang meunan, nyan moho kan? Jadi ata nyan bah meunan. Peureumeun buet droe. Ureueng nyoe jak nyoe peugah, buet bai peubuet. Meunyoe meurumpok, halom doa beuseulamat, beujroh. Meunan meunan nyoe. Hana bi ureueng, oh nyan nyang keupala nyang bi ureueng. Meunyoe aneuk inong jih peurumoh nyang mu kubi. Meunan meunan nyoe. Nyang ada datang kan peurumoh. Nyang meunan. Nyan meunyoe jeulaih, alhamdulillah, nyang jeulaih jeuet tanyong lom bak likot singoh. Nyang meunan. Nyang jeuet lôn bi gambaran umum lagèe nyan. Karena lam kawan nyoe hana dendam. Dan nyoe pribadi nyan nyoe bèk geujak keunan. Hanjeuet, keu ata droeneuh keu ata nyan. Nyoe ata bansa, dendam nyoe pribadi. Likot lam nyoe hanjeuet. Hana dendam nyoe. Bak ilôn ka jak jih keunoe jak lôn nyang ka keurukunan. Soe keuneuk sang lôn jak keunoe, gop buet bansa nyoe. Peue nyang buet yah nyoe? Nyang meunan paham nyoe. Kesadaran droe nyang dulu. Kesadaran. Ya. Awak jih nyang neupeugah pasukan kombatan iwoe keunoe soe keuneuk tham. Ureueng tham jeuet poh. Tang buet yah jih nyang jak tham-tham lôn woe keunoe. Bang gai jak nyoe keubah peue tra, idong cit komandan batalion, kan, gapai ada boh yue ikeue. Minta eu kiban komandan batalion. Meunan jih ju. Nyang meunan ureueng mulia. Kadang bukan hal laén dah, meusti jeulaih, nyang hana jeulaih meragukan, neuyue tanyong lé. Nyang meunan. Dan nyang likot na mewakili tu, semua, di layang deh. Dan nyang peureulèe ilom nyang hana, kan jeuet peujeulaih teungku miri, putra nyang peureulèe peujeulaih teungku miri. Amanah-amanah di luwa jeuet kiban kadang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lalu saya salam saban-saban saya yang dilampau oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang dilampau, dan hana keluar cit, lalu saya salam saban-saban yang untuk diajukan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana berkat perjuangan beliau, paling luar biasa dari alam jahiliyah ke alam Islamiyah, dari alam yang hana ilmu pengetahuan ke alam yang penuh ilmu pengetahuan. Kehormatan ulôn yang mulia banmandum nyang ka trok peugah ulôn dalam forum terbuka lagèe nyoe rupa, alhamdulillah, semoga, ka meusaboh geutanyoe bandum, manusia datu, baik nyang na di Pidie Jaya ataupun di Pidie, Perwakilan laju ka trok meucupa keunoe teumpat nyang mulia nyoe, maksud gampông, meuseujid nyoe. Alhamdulillah. Terima kasih keu droe-droe bandum nyang ka neuseutia watée dan kesempatan dan keubah buet di gampông ka trok neupeutrok hajat lam saboh keunoe, teumpat nyoe, lam tatap muka lagée nyoe. Dalam hai nyoe na kheueh sepatah dua patah amanah nyang sampoe lé Yang Mulia di luwa nanggroe, na kheueh Sekretaris Negara Aceh di Teungoh-Teungoh. Dalam hai nyoe, memang hana panyang amanah, na kheueh geuyue peunyata bak bansa uroe nyoe dan bak donya internasional. Dua boh poin, ya. Bermakna dua boh poin nyan beujeuet tapleueh mencari bahasa nyan, karena lôn pun uroe nyoe posisi aneuk cucoe indatu cit, saban lagée ureuëng droe, chik kupi, tuha muda, canteuk uroe nyoe. Nyan dua boh bahasa nyan nyang sampoe dalam nanggroe, uroe nyoe kiban cara tapleueh tabiet. Jadi, neutulông bri peundapat sikrek sapo jajaran aneuk cucoe indatu nyang na dalam nanggroe, supaya nyak bagaih bisa beubahasa. Karena buet nyoe na kheueh tapeuphom buet tapeujak peujuangan nyoe. Karena nyoe peujuangan nyang akhé. Maka takheun peujuangan nyang akhé, berdasarkan kitab karangan Syekh Kuala, 1420 Hijriah, Aceh nyoe akan bisa keulai bak lagée masa indatu. Jadi, dua krek kata nyang teusampoe luwa nanggroe na kheueh nyan kheueh uroe nyoe beujeuet tapeuphom lé tanyoe. Karena kemerdekaan bangsa Aceh dan nyata hana nyata tergantung bak bangsa dan bak donya internasional. Tuboh jih meuseukat nyan sikana dalam nanggroe. Cuma tapleueh intisari bahasa jih, seunambong dari bahasa nyang sampoe lé Teungku Samurai meunoe. Nyang meunan mantong nyang mulia, lôn pun hana ék lôn pleueh lom bahasa nyan. Leubeh nyang kureueng, kureueng nyang leubeh mungkin sisaban-saban tapleueh untuk nyak meuteumeung kata kunci nyan. Karena kunci aneuk nanggroe, kunci nanggroe, uroe nyoe nanggroe Aceh, na bak tanyoe lam reugam tanyoe meuteumé. Inoe keuh mantong, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita masuk. Nyang na teumanyong laén. Nyang ka muphom, nyang hana muphom geutanyong laju. Cara-cara keureuja nyan, nyoe keucamatan lôn hék that keureuja laén-laén model ureuëng. Nyan teupeugah cara keureuja tu. Tapi kak ureuëng, idéh silang warong jih si awaknyan mandum hana tapeugah ba. Neuduek mantong lam warong kupi, peurang depan SMS, neujak keunoe. 15 meunjak, lam warong kupi tapeugah ba. Awaknyan tapeugah keunoe. 3 minggu awaknyan tapeugah keunoe. Bèk nyoe nyoe. Nyang ata hana teupeugah, bèk neukira hana. Meunoe Teungku Samurai kan? Nyang meunan yôh. Meunoe Teungku Samurai. Jadi nyoe kan, uroe ha awak RI kan ka toe. Jadi nyan neupeusampoe sigoe bak ureuëng nyoe. Oh. Ha, meunan, kiban tata cara tanyoe singoh bak uroe ha awak nyan. Oh, meunan. Ya, meudeungoe ata bacut juga. Jadi, Teungku Wadi peugah kan. Nyoe na limeue lueng. Ya. Limeue lueng gob. Blang tanyoe meusapat ngon blang gob. Lueng tanyoe meusambong ngon lueng gob. Tapi meunyoe uroe peuingat peugét blang, awai geutanyoe peugét blang, awai geutanyoe peuingat. Awai geutanyoe peuingat untuk peugét blang. Ha, cara peugét blang. Tapi nyoe limeue lueng awai gob. Ya, lé geutanyoe pun tetap dijok jak limeue lueng. Nyan beucara-cara bak geutanyoe kan. Péng limeue lueng lé tanyoe beuteumeung cok bèk jak keureuja rudi keunan. Ha? Oh, nyan lé tanyoe ié kupi beuteumeung jép inan. Hana jak ié barong. Jadi, pun teupeue, di miyueb lueng gob meusambong ngon lueng tanyoe, tanyoe peureulèe ié takheun meukrok cit. Di yueb blang gob na blang tanyoe, tanyoe peureulèe ié cit. Nyan lueng neupeugleh beugöt. Nyan ateueng rata umong, neuteupeue u yueb, beuruhueng lueng, ié bèk idong lam umong buleuen lueng tanyoe. Nyan meudong keudroe. Bèk sampai hana ié geutanyoe. Nyang keu laén jeulaih hana jeuet peugah, tapi nyang hana muphom neupeujeulah cit. Neupeujeulah cit. Bandum tasayang. Bandum tapeuék. Ureueng ka abéh péng dum, jicarông mandum, bèk geuwoe lé gampông nyang mat jatok. Adoh, omong-omong peugala. Na geuék 40, ban 40 tapeuék. Beuna nyoe. Ya. Bèk lé geuwoe nyang meukat kacang goreng nyoe. Ban 40 tapeuék. Nyang meunan. Sikrek lagèe kata, nyang peugah lé ureueng carông. Meunyoe saban cit udép, nyoe na peugah rusak-rusak dah kau. Ayo, lôn bajôh bu, bungkôh bu hon ba. Tiep luwa. Tiep luwa. Hana ba. Nah, ni lipat, lipat Quran ni bungkôh bu nyoe nah. Hana kan? Jadi keureutah bungkôh bu nyoe meunoe beulaku tengok. Bukan jak kan? Ha, gen ayo baju bu gimana bukan? Meunan kan? Ha. Jelok ayo kena lancong bro. Nah, meunan dah. Meunyoe nyan kadang-kadang hai bèk kueh lôn peugah. Ié kupi pun teumeung jieb, tak lé meulung kan. Meunyoe hana jak, ié gulung bak rueng, payah neujak. Nyang meunan dah. Péng 5 lueng pun teumeung cok. Nyang bi peungarahan lom duek nyoe pak, nyoe teungku meunan nyoe. Ya, tapi beuingat, lueng awak nyan meusambông ngon lueng tanyoe, blang awak nyan meusambông ngon blang tanyoe. Tapi ié u lueng jih, ié bak blang jih. Hana ié bak blang tanyoe. Hana jak blang padé. Nyan mantong meungupa. Berarti huköm adé mupake bèk, huköm adat ikat bèk. Ureueng Aceh harôh adé sama rata apa? Nyang meunan, eh? Nyan meunyoe nyoe peundapat ulôn. Beutôi ya? Nyang meunan. Meunan laju. Beutôi, beutôi. Ya, ya, beutôi. Beutôi. Bang Madu ke yum? Lantoe lagèe dayeuh jajah droe 5 thôn tu. Inoe si identik lah inoe 15 thôn baru jeuet tutup lom. Inoe contoh. Ya. Dari dasar pun. Ikap peunambung ngon bahasa anak Iwan tu. Oh, nyan. Identik lah 15 thôn baru jeuet. Oh, nyan bacut tu. Bila na kendala-kendala, kadang bak kecamatan ureueng droeneuh hanjeuet neupeugah. Nyan lôn bicai. Na cara untuk jak peugah keunan. Karena di pelaku buet nyoe Teungku meutuah, mulai tanggai 16 buleuen 8 thôn 2005. Hana jeuet peugah lom uroe nyan, jak rot pintoe keue, teubiet rot pintoe likot, deungoe-deungoe meugreb peugah. Barô geuncar tapeuhah tanyoe thôn 2008, 2009, 2010, 2011 di ateueh angén. 2011 di ateueh angén mita lawan, nyoe barisan nyoe mita lawan, tan soe lawan. Uroe nyoe hana lé peureulèe lawan. Apa kata? Lheueh acara nyoe, nyoe tôb ngon tika nyoe, grup tôb ngon tika hana lé lé. Beuna-beuna. Meusidroe hana peugah nyoe, nyoe teungoh uroe gob. Pajan lom, oh lheueh uroe gob singoh. Nyang jeuet tapeugah keu tanyoe rot nyoe dong. Rot yup, rapi. Tapi i lapangan bèk lé cuba peugah. Nyoe uroe gob nyoe. Jok keu gob. Nyoe ibi keuseumpatan keupada geutanyoe uroe nyoe. Tapi keuseumpatan cit keu jih. Ya, kampanye laju, huköm adé paké bèk, huköm adat ikat bèk. Padub droe na rumoh peuet. Peuet, banmandum peuék sayang, jih aneuk gapa, jih aneuk bacut, jih aneuk mawa, jih cit cok cit, peuék mandum. Péng-péng cok. Neubi péng keunoe keu lôn, cit cara nyoe. Neubi péng jih dua boh keumeusok. Na péng jih dua blang, kon leueng keunoe teuh. Bila-bila jak dewan nyoe, lôn thon piléh, droe nyoe, jak bak piléh, droe nyoe. Ha, ho neujak droe nyoe. Ha. Watèe tanyong-tanyong, man awak droe, awak droe tu. Droe nyoe. Mak ureueng droe nyoe gampông kat jih. Pane na nyoe jih keu buet meulumpoe, meunan dah meunan. Na deungoe that buet meulumpoe nyan. Na meunan yue tanyong. Tanyong buet droe ju. Nyang keu dua haba som rahsia. Ya, meunan. Jadi kuncinya bak droe. Tapi menurut pribadi lôn, biarpun nyoe na jamaah nyoe, tapi kan kepercayaan bak rakyat nyoe, bak jamaah, kaum muda, tapi menurut pribadi lôn, kan, nyoe jimat dengan kan bak ulama tu. Dan apabila ulama ka geupeugah haba, ma ulama lagèe nyoe keuneuk jihaba nyan. Meuseu ulama lagèe gurèe ma. Nah, nyang geurayu ulama, peugah tu, pane na ulama salah. Mana nyang peugah ya. Sabab ulama nyan hana salah. Apabila nyan salah, tapi ka ulama nyang awai tu. Tapi nyang keu peurumat nyoe ureueng nyoe, ureueng Aceh, ma ulama tu. Nyan lagèe nyoe, nyang mulia, nyan lagèe nyoe. Man lam nyoe na. Nyoe kon buet keulompok, meunyoe keulompok jak mita ulama, kamoe ka dukung lé ulama pulan. Nyoe hana peureulèe peugah nyoe. Bèk neukeuradip nyoe. Ata hana deuh rumoh. Kon ureueng hana deuh ureueng ka maté kon. Mantong udép tapi hana deuh. Nyan ta ulama, hana peureulèe peuhah. Meunyoe tapeuhah, saban nyoe ka tajak jok tiket keu Yahudi di ukoe teupeu ureueng nyan. Ya, betul. Jadi, nyoe kon di nyoe cukup ramé. That ramé. Ulama peue peureulèe? 44 boh tarekat Samadi na dalam nyoe. Tauhid tasawuf ka kana keunoe. Jadi, ata nyoe itu bèk tapeuhah soe ulama. Soe ulama, lôn ulama. Idai mada soe ulama, awak kan soe ulama, nyang keu lôn ulama. Soe aku, nyang keudroe aku lôn. Meunan dah, hana peureulèe peuhah. Lagèe bak ujong surat, kada cukup tu, cukup tu pula, dah. Ha, soe anggota ureueng peugah rumoh. Apa ni? Bantu anggota. Soe anggota tu, nyang ke, soe anggota tu jih, lôn anggota tu jih, meunan ju. Hana peureulèe peuhah nunggu. Itu keluar haba beusöm rahsia. Nyang peureulèe peugah mantong, geuyue buka pintoe bak teungku ketua, ka lheueh geuyue buka pintoe gampông. Ya keunan. Bak teungku mukim ka lheueh geuyue jok bak teungku khatib, geuyue buka pintoe. Óh lheueh nyan bak dayah ka lheueh geuyue buka pintoe. Nyan lôn tapaham. Ukeue nyoe geuyue buka pintoe rata rumoh. Nyan tanyoe bahasa nyan mantong. Bèk neukira ata hana, bèk kira tan. Lôn peugah nyoe, 2006, 2008, baru jipeuhah. 2008, 2009, 2010, ateueh, ka umum. 2010, 2011, 2012, ateueh angén. 2012, 2013, 14, teujadi peurpeucahan, lahé tareubah nyang cukup jai geukawi. Luwa nanggroe dan lam nanggroe. Di luwa 12 boh, di dalam 35 boh. Teumasok nyang wibit 35 boh. Teumasok nyang disebut-sebut droe nyoe. Nyang meunan. Tanyoe kon nyang peureulèe peugah. Lam asoe kitab Manhatul Badiah, thôn 1440 Hijriah, Aceh akan muwoe lagèe masa indatu. Inan geupeugah rakyat akan bangkit seperti api yang menyala-nyala, hendak memindahkan kuning dan merah dan barang sekaliannya. Namun di antara mereka itu bermacam ragam perangainya dan bermacam kelompok adanya. Hanya satu yang menang, yaitu golongan yang tidak suka kepada hal-hal yang buruk. Neupiléh keudroe neuh that-that hai miyueb, hana payah nyang peujeulaih. Bandum ureueng teupeue. Peubuet seurôh jiôh teunggah, eu keudroe nyang teuh hal nyang buruk. Bisa jadi lôn nyang peugah nyoe, lôn hana meusambông lé keunoe, ureueng droe bisa jadi. Ureueng nyang jeuet tapeugah. Tapi Allah Taala nyang berkehendak. Karena peubuet tanyoe kon peubuet seurôh jiôh teunggah, meugeusé keudroe deuh. Nyang na, ureueng nyang taanggap salah mereka tak keunoe. Karena keusadaran, karena inti, bahkan doa pada aneuk yatim, doa bak para ulama. Karena awai-awai 2007 ka lheueh kirém surat bak ulama nyang tersembunyi. Geuyue meudoa beulahé nyang beutôi-beutôi ulama, beukeupeulahé nyang hana beutôi ulama, nyak jituri seutôt lé bansa. Beukeupeulahé nyang beutôi peumimpin dan beukeupeulahé nyang hana beutôi peumimpin, supaya jituri seutôt lé bansa. Beukeupeulahé nyang beutôi peujuang dan beukeupeulahé nyang hana beutôi peujuang, nyak jituri seutôt lé bansa. Beuseulamat bansa Aceh, beumakmu bansa Aceh lagèe masa Sultan Iskandar Muda dan beumeudaulat neugara indatu. Nyan ôk nan sagai doa. Ka lheueh geuyue meunan, ureueng nyoe ka teujadi keulompok-keulompok nyoe lah. Ata lahé nyang geumeudoa beurakan cit geupiléh, tinggai piléh lé tanyoe cit indatu, nyang teuh keuneuk sambông. Takeuneuk sambông ureueng nyoe bak Yakjuj Makjuj, soe keuneuk tham. Keuneuk jak lam beureukai Muhammadi, soe keuneuk tham, kan? Keuneuk jak tamong Kristen pih nyan tham, tamong laju. Nyoe ureueng nyoe. Hana soe tham lé. Jadi tinggai piléh bak droe teuh. Nyang teuh buet indatu, amanah indatu, seutôt keudroe. Cit meuho mandum. Nyang bèk peureumeun buet gob, keureuja buet droe. Meusikheun salah lom nyang sah. Keupeue ka peureumeun buet lôn, ikah keuneuk cucoe nyan, ikah kan? Keupeue ka peureumeun buet kamoe tam? Utak kat bak utak ngon di mah ada peureumeun keuh. Sah hai kheun, salah nyoe gata soe peureumeun buet gob. Nyan paham lôn peugah. Awai meukai jak, iji dendam ih. Di gob ka enam cok, iji dendam. Geutanyoe hana dendam inoe. Gob em cok seunang na. Hana lakèe em cok nyoe. Di gob keureuja dia seunang na, hana lakèe pèng nyoe. Malah si gob nyoe ibi ié nyoe. Apa dah nyoe nyan cok? Ladang beungèh. Saban-saban deuk ureueng inong kakak ikut yang ureueng beungèh. Peue pasai peureumeun nyoe? Iji pèng droe mita dia. Tanyoe peugah lagèe jih, peungeut ureueng lé. Mana tem peungeut ureueng? Dak lakèe pèng jih, jih pèng peungeut ureueng, lakèe nyoe lam jroh buet nyoe. Nyan paham jih nyang meunurot lôn. Keureuja laju kan, hai kan nyan, ya laju. Oh, hai lé piôh. Lôn ka sadar neupeue lôn maksud. Hai hanjeuet tempo gata lôn, gata bansa. Nyak nyoe bansa, iburoh droe lom nyang keu jawaban. Apa karya, Yang Mulia, apa karya sendiri, 10 thôn likot lagèe nyan dijaweueb. Geuteupeue, jak jak beureukat. Meunyoe jak peutrok bak rayeuk, keupeue meunan, meujak lôn-lôn lom. Bèk neutanyong bak kamoe, neutanyong bak bansa. Ipuroh lôn mantong. Patéh jawaban, beungèh hana, teupèh hana, meurumpok, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Ka ureueng jak hai, ka ureueng nyan, hana masalah jih. Bèk gara-gara hana peue gob, ka beungèh. Maté yah nyoe hai jak jih, maté aneuk jih hana jak nyoe. Peue rukon lom ureueng Islam nyoe. Ka meunan? Nyan meunan Teungku paham jih. Jadi silaturahim lagèe biasa nyang na peugah. Meunyoe buet nyoe, nyan beugèt that tajaga. Ha, beugèt that tajaga. Jadi ka neutri piléh keudroe nyoe, tinggai neumuphom-muphom mantong. Teuntang peukara hal-hal nyang rahasia, hanjeuet tabahas lagèe teumpat nyoe. Brat likot ngon HP. Ya, na jih. Nyoe peutra tapeugèt, nyoe kiban tapeugèt. Manok jih cakap pèng nusoh, kiban cara takon nusoh. Nyan laén mupakat. Hanjeuet mupakat inoe. Nyoe kon beuriték nyoe. Ha, nah. Jih dak likot men. Meusti enggok-enggok bak ulèe nyoe peukara nyoe. Bèk sagai tuwoe na SMS. Lôn ka ipoh ngon apa gara-gara peugah haba nyoe. Soe po buet ureueng Aceh nyan dong, soe na ureueng. Nunjuk beutôi dong. Hana dapat ureueng na pingat dong. Mamu paleuet dia ka ipoh. Ka meudeh cit. Na ureueng meusui. Maka gara-gara ipoh droeneuh, ka ipoh gara-gara peugah nyoe. Sedangkan nyoe pih ka aneuk jih singoh. Ka ipoh droeneuh. Nyan ka keunong paleuet, padub goe paleuet dua goe, jih lhèe goe, leubeh tiga. Nyan na ata rukon nyan, bèk dua-dua neupeugah, bèk hana peue, lôn ka itampa ka reunggah hai peureumeun, hana neupeugah soe peureumeun. Ya. Oh, nyan bèk gaba laporan palsu. Bèk pribadi kaméng, masalah kaméng, ya peugah pribadi, bèk umpama goe. Nyang khusus untuk peugah buet nyoe, ipoh lé ureueng Aceh lom. Meunyoe kon ureueng Aceh, wajar ipoh nyoe, nyan hana peue meulapor lé. Teungab ju deh. Nyoe ipoh keu bansa Aceh, ipoh gara-gara nyoe, wajar. Di nyoe buet ureueng Aceh nyoe, ureueng gampông, nyoe tapeugah ipoh nyoe, nyan jeuet peugah bangon. Hana trép jih-jih roh keunoe. Ikeue peuduek ju, nyoe iglong lé gob lom singoh. Meunan cara jih nyoe. Nyan meunyoe nyoe peundapat lôn lagèe meunan. Nyang ka teujadi di lapangan seulama 10 thôn nyoe teupeutrang lagèe nyan. Ha, meunan. Limpah gura dia peutrang mereka. Macam apa cara peutrang? Ikheun, cit pungo. Nyoe sang ureueng droeneuh sang lam kawan nyoe 20 droe kana cap pungo bak ureueng gampông mereka. Jelas. Nyan golongan ureueng pungo. Kana nyan. Nyoe nyang agama golongan ureueng agama sesat ikheun. Lalu lam kawan nyoe nyang phon agama limong droe. Ka ikheun nyan ureueng nyan cit sesat kan. Gurèe-gurèe dan tepat-tepat. Kana hana sabai nyan. Nyan kana cap nyan, saban mandum. Lom dua peurasa. Meunyoe hana iboh cap pungo, hana jak keunoe. Peubuet nyoe. Nyang ka jak keunoe nyang ka iboh cap pungo. Meusti nyang bak keureuja bak pegawai jih, ureueng balek arah nyan, ureueng balek arah, hai guna. Pai dak bako jih di mana ya? Nyang meunan ju. Nyang keu meunan nyang mulia. Buet nyang tapeugah baroekon lagèe nyoe cit, dibayangkan lé ureueng sagai yo. Bangkai yo jak lapor musoh. Peue trang tapeugah lé jak lapor musoh nyoe? Umoe gobnyan tan teunoh, beulanja gobnyan tan lagèe tapeugah gobnyan pun hana. Jadi geubri laporan nyang kon-kon. Nyoe ka peugah jih deh, peugah deh. Ka peugah meuriam lé boh sapo, baru ngon gulam. Ata hana peugah. Ha, padahai kon. Ha, beuet Yasin nak peugah lagèe nyoe cit. Cuma lé beuet Yasin nak peugah-peugah haba lagèe nyoe. Biasa dia peugah haba. Ka hana haba dia poh gob nyoe kan, ka hana. Nyang na tampa lagèe tu bansa droe dia jai kheun tayong peugah nyoe. Biasa tampa tiga, meuiya, tapi geutrom cit nyan meukiang-kiang that. Picah dari luar Vietnam nyoe baru jeuet meuduek lagèe-lagèe nyoe. Dari luar Vietnam picah, nyoe baru jeuet meuduek lagèe nyoe. Beureukat banyak jeuet meuduek ngon. Hana turi beureukat. Hana turi ulôn. Ya. Nyoe ka turi nyoe baru jeuet kan? Meuduek lagèe nyoe. Nyoe jroh that. Ha. Nyoe dok nyoe ureueng, berarti di Pidie na ureueng teungku meutuah 17.000 mandum nyoe. Perwakilan, kan? Perwakilan. Nyoe persentase bak lôn. Dubnoe geutanyoe nyang lam meunasah nyoe, di Pidie nyoe 17.000 na tanyoe. Salam. Ya, na. 17.000 ka na tanyoe. Di ureueng inong, tiep Jumat ka na nyang deupeue tanyoe. Ka geumeudoa cit. Cuma hana peureulèe boh nan, lagèe bak boh nan. Pasukan Syari Kandi, pasukan Laksamana Melayati. Dia hana peureulèe boh nan Pidie. So, nyan ureueng inong tupah seumula, nyan buet droe ka geumeudoa cit. Lagèe nyoe dia mantong. Tanyoe hana peue deuh hari wak laén nyoe, keu Pidie. Di Pidie cit hana tanyoe. Si idéh nyang na. Keupeue tapeugah isme. Nyoe tapeugah Pidie lom hai tengok. Mandum-mandum awak kah. Mandum-mandum tanyoe, mandum awak kah Pidie. Jangan ikheun. Aceh Selatan, Tenggara seluruh, jangan ikheun. Mandum-mandum awak kah. Tapulang deh, peujak lé ureueng droeneuh. Ureueng Pidie idang beutôi. Lé peugöt, rila ureueng. Lé peugöt lewat droeneuh, setiap dah. Padahai kon. Yalah, teutap iteumanyong keunoe Pidie. Tentu, betul. Bari dong Pidie. Nah, dasar perjuangan himboi nyoe jroh. Tapi hanjeuet jak klaim lé tanyoe nyoe. Tengok Pidie kota hanjeuet. Nah, man deungon jih udang deh. Nah. Nyan ôn nyang nyebrang deh, nyang lebat jadi ôn labu. Jadi, ukeue jih ban sigom aja. Jadi buet nyoe. Harun Sambo. Peue inoe cabeueng mulai. Sideh geupeuingat that, han geubi ba isme Pidie. Sabe-sabe daripada bèk sagai-sagai samurai ka ba isme Pidie. Han geubi ba isme Pidie. Inoe peunghana dumpeue-dumpeue bak nyoe sultan pih ureueng geutanyoe, trok bak pujoe ngai baroesa pih ureueng geutanyoe cit mandum, trok bak dukon ureueng geutanyoe. Trok dak kirim Jakarta ureueng nyoe kiban hai kheun nyoe. Wajar ikheun. Cit awak kami, ha bunoe awak laweueng, ha laweueng awak tiro, ha awak tiro awak geumpang, ha geumpang awak lanté, ha lanté awak diteue. Cit geutanyoe mandum nyoe tu. Han geupeurôh kamoe sagai. Nyan keuh. Nyoe Teungku meutuah buet nyoe ibarat manusia tabah geutanyoe ôn puyueng hana lom dua ôn. Nyoe amanah dua. Ôn puyueng gohlom na dua ôn, Teungku. Makajih leubeh gohlom siap. Ôn Payueng nyan Aceh Teungoh saboh, Aceh Tenggara saboh. Jadi geuyue gasak 'oh lheueh nyoe acara 26 nyoe keudeh Aceh Teungoh pat ngon Aceh Tenggara. Makna gasak kon tajak BKO lagèe awaknyan, tapi BKO Angkatan Udara. Angkatan Udara pih dia, nyang keu angkatan nyoe tim penerangan tamong. Jadi geuyue peukeumang Aceh Tenggara ngon Aceh Teungoh. Berarti ka na Ôn Payueng ka sempurna. Tameudoa bak Po teu Allah Taala beubagaih. Tameulakèe sabé nyang bagaih kan? Hana meulakèe pajan trok kan? Sithon nyoe thon, tamong thon 1 Hijriah. 1440, thon 2018. 2020, tamong thon 1. Sa, dua, lhèe, peuet, limong. 5 thon beukah siap lom peue? Siap dah. Bèk 'oh watèe ka trok, dang jak pula jinoe, dang dapeuék pageue. Dang jak peugöt rumoh, pai meunikah dah barô ngon barô lé. Jadi 5 thon siap lom peue? Keureuja jalur droe maséng-maséng. Ini jalur nyoe hana kosong. Nyoe jalur negara. Di Teungku jalur droe bèk sambung geutanyoe. Nyan na haba bak Teungku. Jalur droe geuh. Di ureueng tarekat jalur droe bèk sambung geutanyoe, kacau gob. Nyoe jalur droe nyang peuramè jalur nyoe. Nyang peureulèe ramè jalur nyoe. Ureueng tagun bu, sek boh panah, tagun kuah, hok trieng, ngon ureueng lhak sek leumo, ureueng peugöt pèp, segala cara pingan nyang geutanyoe ya toe nyoe. Di Teungku nyang kontak di pribadi, cit ureueng duek di sampéng dara barô, watèe peunikah ngon dara barô, ladôm duek sampéng dara barô. Ya, meunan itu nyang paléng pakèk keunan putra jeuet tu. Ya, meunan itu nyang jeuet rhah pingan, kan? Rhah pingan. Jatuh ureueng idroe keu sambot tubèe, lôn jatuh idéh boh. Idroe keu saleuem walé ju. Itu nyan nyang jeuet peugah. Nyan pham lam bahasa tamsé jih meunan. Di hai peukara nyang alôh duek nyan muphom ureueng awak nyoe. Nyan ata jih beuna, nyoe beuna. Nyoe nyang jeuet tan. Nyoe jeuet tan. Batek bèk sampai 'oh trok Teungku kan. Kiban meunikah Teungku kana nam droe, pihak dara barô kana, pihak dara barô kana, saksi kana nam peue. Kiban jalan lé tika dan tolong rumoh direk aleu rumpan nikah. Bèk sampai ya peuplueng di Singapura lam kejadian jameun. Beudôh sidroe ureueng Arab, peuplueng péng potong woe Arab. Beudôh sidroe ureueng nyang geuduek inoe di daerah Indonesia, geuwoe India pasal. Beudakheun lé gob, padahai kan hana tapeusiap. Nyan nyang kejadian dalam sejarah nyang teuingat. Teuingat sejarah nyan kan? Sidroe woe keudeh u Arab, peuplueng péng potong. Abdul Rahman. Ha. Sidroe geuwoe India, ureueng India kan? Nyang pih teubilang nyan nyoe, keu geuyue peusiap nyoe. Ya. Nyoe mulang lagèe amanah Teungku Hasan Krueng Kalé nah. Bèk kajok keudeh, nyoe siat treuk cit ka meudelat geutanyoe. Nyoe ka iwoe masa nyan. Beucarông-carông geutanyoe. Angkeuh limoh lueng gob beucarông geutanyoe peurumoh teueng. Beuingat ata geuh lé Teungku Hasan Krueng Kalé. Ya. Ya, ya. Masalah persoalan yang dua ini memang pun tak tahu apa ini pun memang bukan mana. Aneuk reuyum sikureueng, Teungku. Aneuk reuyum kan? Aneuk reuyum sikureueng. Tinggai pha pintoe phon treuk. Tinggai sineuk reuyum treuk. Aneuk reuyum sikureueng han jitron bak aneuk reuyum keu-10 nyan, meunyoe gohlom teubuka pintoe dalam. Ho di umba. Kunci bak ureueng droeneuh. Jak peuduek Pekanbaru, Pekanbaru ka siap. Sumatera Utara ka siap. Jak puwoe u Sumatera Utara, seunang that awaknyan, sedangkan awaknyan mantong konfederasi ngon geutanyoe. Riau, Sumatera Utara, konfederasi dengan Aceh Darussalam. 30% bayeue keunoe. Laôt darat dijaga lé bala teuntra Aceh. Jak tem lé jaga lé awaknyan. Pane tatem, bang balek jak duka cok nyoe. Jadi, watèe ka dua pintoe nyoe, itron bak aneuk reuyum 10 deh. Wah. Nah. Hanjeuet geupo gohlom siap teurimong. Meunyoe bit geupo lam tunyok, dia meutak-tak. Beuneupeu. Pasti ureueng droeneuh tak jalek, bèk neupeugah hana tak. Hana meudelat dah mantong tak agak ureueng. Nyang dacak ureueng Islam. Cara dia berbeda cara seumiké kan. Gohlom meudelat, gohlom merdeka, beucit peugah bangsa meudelat, beucit peugah bangsa merdeka, mantong dia tak agak. Nyan inan paham jih. Urusan gob, gob aju deh. Ya. Nyang pikir ada dalam nyang jroh. Cuman bacut sambung. Di sinoe dan padub boh teumpat di kecamatan sinoe, 'oh lheueh nyoe na teupeugöt beuet Yasin meugiliran saban akan bak rumoh meunan. Oh, majelis taklim, tapi iseuk malam laén nyang buet nyoe. Keupeue? Karena nyoe nyang deuh di lapangan ka tôb ngon layeue. Sideh kheueh tapeugah nyang haba droe teuh bak jih. Peue nyan? Nyan ureueng gampông sinoe, awaknyan ka tiep malam Jumat, cit jak wirid Yasin tapi rata rumoh. Jadi, bila na aneuk miet batat-batat, lakèe jak keudroe kaba lôn hai. Keu kumanyak beuet padum bujé malèe, ka tuha kan, aneuk miet, manyak-manyak peunoh droe malèe, ka kujak keunoe mantong. Alah, hana kujeuet, kubeuet Quran Abi kan, Yasin ka jeuet na tuléh mantong. Ka bèrèh. Ka jeuet dapat sawa singoh jeuet keudroe. Nyan nyang maksud peugah. Jadi, peue tapiléh cara nyang mangat hana teubiet péng na rahmat, peue tapiléh cara nyang susah hana rahmat teubiet péng, teubiet beulanja nyoe. Ha, tinggai piléh mantong. Modal jih ureueng nyoe, buku Yasin beuna sapo-sapo, tamah aju, tamah ngon, tamah aju, tamah aju. Watèe ka ramé, peugöt lam gampông nyan beutôi. Lagèe nyan sabe peugöt. Nyang tujuan ata nyoe. Nyoe ka tôb ngon tika ni. Tanyoe yub, oh. Jak laju yub. Tôb ngon tika hana deuh. Gok jak cah tika. Nyang meunan cara peugöt jih. Nyang geukheun gerak beurata peulara rahsia. Nah, meunan. Jadi, bila na peundapat laén untuk cara peugöt nyoe bak Yang Mulia bandum, lôn peusampoe cit. Ya, karena laén keucamatan kan laén cara. Ya, meunan. Tapi na padub teumpat rakan-rakan ka oke deungon lagèe nyan tubèe jroh. Ya. Hanjeuet peugah sagai teungku nyang ka taba keunoe. Nyan kode etik. Teungku nyoe kaphé ijak, kaphé jak meungon. Nyan, hanjeuet peugah-peugah ngon kamoe na teungku beulat nyan hanjeuet. Teungku nyan hana roh, peue teungku nyan roh. Ngon canek geumeungon, lagèe nyan kheun lom. Tengok buet droe laju dikot. Nah, meunan jih. Teungku caleg nyak deungoe. Tengok rumoh pane na peugah teungku. Pakon meunan. Hai droeneuh, hai teungku nyang dikot droeneuh pane na. Ha, hana meurumpok lé, meunyoe Honda tamat nemu lé. Nyan nyang boleh peugah. Bèk jak peugah nyan. Karena droe hana jaga kode etik. Kheun laju. Ha, meunan. Jadi, bang ka dikheun pane na teungku lam watèe peubuet nyoe, leubeh paléh kah ngon awak jih lagoe keu, maka ngon awak jih mantong keu. Nyan kan na tutoe lagèe nyan, karena kan watèe tapeujak penerangan di peloton, macam model cara tapeujak. Oh, kiban cara ureueng tangga. Ya. Tapi alhamdulillah dengan cara lagèe nyoe, lambat laun, lambat laun, hana trép nyoe. Ya, insya-Allah. Masa peugöt geutanyoe, 1 thôn, 2 thôn, 3 thôn, 4 thôn, 5 thôn. Thôn 1 sampai thôn 5. Ya. Ka selesai. Man pakon dek that mangat kon cruh bada. Peue cruh bada, tapluek pisang cit lam minyeuk 15 minèt aja ruweng. Peue payah keuchik, payah keuchik mantong sibuleuen yoh deh. Jamat deh, nyoe peugöt-peugöt deh. 5 thôn yoh deh, cepat dah. Skotlandia 350 thôn ka, sampoe ureueng long lah. Bansa Aceh 146 thon baru. Mulai 26 Maret. Kan ban that meunan nyoe. Eh? Trép that gob Skotlandia lom, Skotlandia, Liberia, ureueng teuh cit keu jih. Tapi 350 thon ka, muka peue dan lom. 146 thon, that jroh ka, ka bak aneuk lôn sikureueng. Nyang meunan buka. Man putra aneuk lôn sikureueng hana jeulaih inoe. Nya ba buhak kah kaya peugah. Jeulaih lagèe nyan treuk. Ha. Jih na nyang putra tapeugah tu. Ha, meunan. Oh, sebagai bukti, duek ada ureueng jeuet neutelepon lôn, neumé bukti siat. Belum ah. Na bukti, hana tapeugah inoe. Na bukti. Nanti mun geuragu nyoe, sôk nyoe geuragu, teuingat lôn lagèe awai. Baik tu lagèe awai. Memang mana kamu, itu kai cap that, apa, bagi yang nyoe lah, ureueng nyoe, ureueng buta. Nyoe ka tu ulang kali nyoe. Ya. Masa inan di tukai, iboh na lé tukai. Ha? Ya. Iboh na lé tukai. Nyoe ka ada gabung, ha? Aduh, itu ni kalau orang tu, pupuk dia jauh ni sana. Itu apa habis nyoe, macam-macam. Ini nyoe kali nyoe, kali nyoe mati nyoe. Macam jauh, bandar megah. Surat tadi macam mana jauh, ha? Patang pro dan kontra. Kan surat tadi. Ya. Ha, geurayu maéh na ka pun geurayu tu. Geurayu agak lagi ada megah, rombak, rombak gitu. Neukira kiban yo ka bangsa geutanyoe tu. Dum Yasin han geujeuet jok, nyan nak dan han geujeuet peugah bak ngon untuk beuet Yasin nasa. Nyan bak apa na neupeue, tajak u Palestina, tabantu Palestina muprang ngon Yahudi. Meugampông droe Yasin hana jeuet pakat ngon ya beuet. Tajak u Palestina tu. Tipak lé Yahudi. Neusikira tu ni, meunyoe tem bui bere tepo. Nyoe Rohingya ka isi-isi Muslim, tajak bri tapat peue lam gampông. Muslim bantu Rohingya. Rohingya gampông droe dan bantu. Kai rumoh dan bui Yasin, pakat bui Yasin juga goe, pi lagèe nyoe, hai ya. Yo, yo bui timbak, bui Yasin timbak. Man kon gop jroh bansa dia. Pakon yo, pakon dipiyo. Pakon dipiyo. Ipeungut. Pakon ipeungut, nyak ngut. Na dayang. Yo, ipiyo. Na dayang lom bak soe lakèe surat idin. Na dayang surat idin namanya. Surat idin baca Yasin bak Allah Taala. Pane na duek manusia surat idin baca Yasin bak Allah Taala. Pat tapeugah, tapeugah bumoe Allah mandum. Lakèe idin bak pemerintah. Tajak baca undang-undang nyoe lagèe di pemerintah. Jak peugah kampanye partai nyoe. Nyan, nyan kadang. Le that pertanyaan watèe tajak jok nyan, bak belum sendiri na trok mandum. Macam geutanyoe. Geutanyoe soe göt meunyoe na buet salah, tameugöt keudroe-droe teuh ngon tayue hukôm droe rot polisi, jijaweueb that. Tapi na lam dakwah soe göt tameuhukôm peuglah droe ngon tajak jok keudeh peukara. Kan mangat keudroe-droe. Meunyoe keudeh péng teubiet. Geutanyoe nyang paleuet keunong. Lé jok péng gob keunong paleuet nyang keudroe. Meunyoe keudroe hana masalah. Kah neuka tampa lôn, nyoe keunan lôn cek, padub goe dua goe. Nyoe meu'ah meu'ah dua, padub goe dua goe, tampa balek sigoe. Tak, tak kali kan. Nggak buet dan. Jadi nyoe lagèe nyoe cit. Peue mangat droe-droe tu, peue mangat lam peukara keudeh. Meunyoe keubuet nyoe hana peue nyan keubuet. Geutanyoe nyoe kon radikal, kon partai politik inoe. Kon jak peugah pemberontakan hana memberontak nyoe. Ureueng pham sagai, cara-cara nyoe keu pham nyang laén. Hana. Ha, hana peue meukeut. Meu'en nyoe kon lagèe meu'en awai. Buet awai, meu'en kon lagèe meu'en awai. Ulèe watèe ranteng bèk patah, buet maté ureueng bèk lé ro darah. Nyoe keuh nyang awai kan. Prang pura-pura maté bibi. Ya. Kali nyoe prang bibi maté pura-pura. Ya. Jadi prang pura-pura. Tapi carong droe-droe. Tak kaji lagi. Ya. Kaji penutup dia bak droe. Bacut tu lam nyoe, berarti meunyoe na lom kadang jeuet teumanyong nyan, berarti nyoe lam meunasah nyoe dikaseb, untuk jeuet tanyong meulikot. Nomor HP per kecamatan nunjuk saboh nyang jeuet na bak tapeuhubong, bila na sipeue peukara. Ban takirém bak saboh kecamatan, trok mandum trok gampông-gampông. Nyang turi ureueng gampông, buet ureueng lam kecamatan. Kecamatan laén hana turi ureueng gampông droeneuh. Cuma geutanyoe saling turi droeneuh sagai. Tapi meu 17 ribèe droe ureueng hana saling turi. Nyang turi bak kecamatan gasien buet droeneuh. Toh nyang jeuet peucaya ureueng nyan. Toh nyang keurajeuen keu nyan rop, nyan beutôi. Toh nyang keu pageue, nyan beutôi. Toh nyang keu meutuha, nyan beutôi. Tengok hana pemimpin, nyang na titik, ureueng tapeutuha nyang na. Keunan bandum pemimpin, ureueng saboh nyoe, ureueng tuha nyoe lhèe droe. Sidroe ureueng phon agama, sidroe ureueng phon sejarah, sidroe ureueng phon perjuangan. Nyang keu nyan ureueng tapeutuha bak teumanyong. Lhèe saja ureueng phon agama, ada meutuha. Nyan capek mantong nyan. Jadi beuna pageue. 10 krek, lhèe krek pageue apet ureueng phon agama, lhèe krek pageue apet ureueng phon sejarah, lhèe krek pageue apet ureueng phon perjuangan. Sikrek pageue keu juru peugah haba. Beuna jareng, bèk jeuet tamong ruwa, meutujoh krek jareng. Dua krek jareng apet teungku phon agama, dua krek jareng apet teungku phon sejarah, dua krek jareng apet teungku phon perjuangan. Sikrek jareng juru peugah haba. Makna jih na HP WA, dua boh rata gampông, dua boh rata kecamatan, dua boh rata kabupaten, jeuet nyang muboh. Nyang laén na HP biasa. Ladôm hana HP, jeuet sampoe hana HP. Nyang keu nyan makna jih tapeugah ceramah tu. Berarti idong ureueng nyan 22 saboh gampông. Ha? Igob 15 saboh gampông. Eh? Nyoe 20. Tanyoe rakyat, tanyoe tentera, tanyoe pemimpin, tanyoe teungku meusigoe na. Soe peubuet? Buet tanyoe dum, dum peue droe mu. Jeulaih ijak ureueng pungo na lé gob. Dalam kampung, dalam kampung. Meunyoe kana ata nyan, geukheun kana bayangan, kana bak peue pintoe ka dapah, nyan makna jih. Saboh bèk sampoe lagèe Timor Leste. Timor Leste meunan le dari nyang dari. Pokoknya payah dididik lagi generasi awaknyan. Ayo, dari inoe tu sampai dididik. Jadi persiapan modelan nanggroe, jadi dari inoe tu sampai. Meunyoe hana teupeugah nyoe, singoh dan dari ureueng, ureueng sai peuduek. Jadi nyoe nyang ngieng ureueng. Bèk neupeuduek ikeue jong teuk singoh peuturi ureueng nyan. Ureueng nyan na ileumèe iboh cit, bèk neupeuduek ikeue jong teuk deugop. Nyang turi ureueng nyan, nyang turi soe-soe nyang ureueng nyoe, peumaén. Bèk neupeuduek likot jok deugop nyan beuna lam gitiek, ngon bulèe gitiek AM dah mumang ni. Bui kheun AM nyoe, AM ye gop-gop pungo, bui jeng kheun lagèe nyan. Jadi, ureueng turi mandum, pakon nyan turi ureueng. Bai peue kan gai peujok. Keuneuk peugah lé peulaku lé nyoe, nyoe kan geucatok lé meuda jeuet tu. Keuneuk nyan hanjeuet pakai itu keucok na deugop. Gulai, jih hanjeuet icok deh gob, nyang na. Nyoe geutanyoe teutap hana peunaik marap, nyoe keu samurai, ureueng pakai nyoe singoh peue jeuet, tanyoe teupeue, buet droe ni, bim peuleumo nyoe peue. Itu lagèe anjing, hana buet teupeue nyoe. Adak iboh hana tem, meunyoe peugah peue jeuet. Lakèe that iboh hana tem. Kon nyan tujuan lôn nyak, bri neukheun nyan. Ilôn keunan lôn keunan tujuan. Cuma meunyoe na nyang lagèe nyan tujuan lam kawan keuneuk duek, neupeugah aju tau. Ureueng nyoe neupeugah promosi aju. Jeulaih. Na peugah partai saboh aju. Bagi keudroe tu. Hana, kon nyan tujuan. Adak ureueng nyan kon nyan tujuan. Buet umat. Nanggroe membela. Ha, meunan. Jadi, lôn kira bandum ka neuteupeue, saboh jak keunoe pun ka neuteupeue. Ureueng nyang mantu cit, ureueng droeneuh nyang ka neuteupeue barokon ka neuteupeue. Ha, cuma neupeualôh lom, neupeuramé lom. Keunan pintoe geuyue buka. Ha. Ilôn lagèe abang jih, bak teumpat lôn meunan jih. Jadi sama-sama ada peugah-peugah. Lumbôi mantong. Beuna lumbôi mandum. Jeuet neujok lumbôi, bak neukeue jeuet. Jadi, saboh contoh saboh lumbôi mantong. Nyak na bak jeuet haba. Supaya nyak meurahsia. Bèk beurangkat leumpok jalan, bak jalan dua kabuk, nyoe hana lé. Kiban hai, pane deungon pula padé, ya dah nyoe. Keudeh tayong, keudeh tayong. Nam-nam dah, kali laju tengah. Nyang jeuet tôp, lôn peugah nyoe, lôn nyoe tôp nyoe. Cok dika bruk tôp, deh yum dum. Goh jak-jak di dika nyoe, nyan beutôi peugah. Pilông nyoe ada nyang peupilông kan? Hana pilông-pilông tamu-tamu. Meunan yue nyoe, peue dak preman dak nyan. Hai ni peugah cit. Ilôn mak ilôn peugah cit. Leubeh meungamuk dan rhon seup jih, jih seup nyoe. Jujur mak batèe. Hata hana peureulèe tanyong lé dah. Nyang meunan nyang liang tu. Jadi jeuet untuk nyan neujok lumbôi meudan saboh meudan saboh. Nyoe na bak peugah peusan. Óh lheueh nyoe acara teupeugöt bak teumpat maséng-maséng yue. Ureueng apa tinggai peugah peusan tu. Ijam meudan maséng-maséng teupeugöt. Biaya leubeh irit. Keamanan leubeh teujamin. Rasa was-was lam até hana lé, wéh-wéh hana lé. Ka bak teumpat droe. Nyoe pakon hana trok rakan, yo dimakot ipeutakot, bèk kajak maok beuraya idok pang kompi likot maok ikot. Peue utang kompi likot? Na nyang beuyo meunan. Jadi nyang keuneuk tulông, neunyan nyang beuyo pih nyan nam bak pih peusan. Ha, bancuk saboh jameun peusan. Jadi sigoe wan tacok pakai SMS sigoe blah wai. 100 boh lumbôi meusé lam video nyoe, 100 boh prak sigoe teubiet. Nyan sampoe yue, pruet sampoe. Menkominfo hana keubah lé. Inan kalau deungoe sampoe yue, tinggai peugah ngon haba. Bèk jak keubah minggu-minggu. Sibuleuen baru teugadôh lé. Nyoe apa ju, watèe buka lé, lé deuh, watèe hapus. Nyoe keu deuh lam peugah. Na saboh nyang kèk lé nyoe. Nyak ata Android, kalau lah, di depan polisi. Nah, karena untuk tapeugah lagèe nyan lom, nyang keunan jalan. Na saboh hana lé nyoe. Nyoe mantong jeuet lam en tiang en. Nyoe nyata lom apa? Aduh, nyoe filem gob. Cukup jai dikirém keunoe. Untuk awasi pemilu, kan? Ya, betul. Tok bangsa nyoe hali. Meungon ngon caleg ju, cok péng-péng meungon ju. Jak mita ata nyang hana deuh. Ka ratok, ka selesai, ureueng nyang peugah. Singoh deungon sa Muharram lom udeh. Singoh buleuen-buleuen mulod deungon sa Asyura lom udeh. Hana kabuek nyoe lé. Watèe singoh ra beurayu. Singoh deungon sa Muharram beuh. Lagèe nyang ka beuh, bak masjid maséng-maséng. Lagèe mantong. Berapa ayu? Aneuk miet jeuet daba. Nyan, nyang keu nyoe. Teuhôi nyoe lôn nyak nak, nyang keu keuneuk peugah nyan. Bèk lé, bèk ikheun lé gob, ka dia padé keu manok. Sakét that até, han ta dia padé, hai teupeue lé ureueng. Watèe tapeugah, ipeugah dia padé keu manok. Nyan padé manok, sijih hanjeuet peucaya sijih. Soe cit peucaya gobnyan? Ka keu gobnyan sidroe saboh jabatan. 10 thôn masak sidroe saboh jabatan. 10 thôn meudeh ban saboh jabatan, rata rumoh bah. Nyoe mantong sidroe geuh. Geudeh hanjeuet peugah, hanjeuet meudeh, nyoe meudeh. Macam pike sakét ulèe-ulèe dia. Ka janji dia peue? Ureueng jih singoh salah. Cik awai hana peugah bak kamoe. Tentang kamoe kon cara droe tu, ka salah kan ureueng jih. Jadi, uroe nyoe, meulai nyoe, cupo singoh bak kecamatan. Hana nyang hana teupeue nyang ka bak kecamatan, mandum. Kecamatan buet mukim, mukim buet gampông, soe hana teupeue. Trok bak manok teupeue. Kon lé ngon ku merdeka ku di manok. Ka salah ku. Nyang meunan lah bahasa Arab peugah. Pajan ada nyan. Ya, lôn peugah ada. Pajan ada nyan. Beugeurida lé Allah, beubri beusampoe mandum lé Allah. Ata nyan ayat jeuet tapeugah lapan uroe sigohlom tanggai 1 Muharram. Nyan, pajak buet rata gampông, rata meulasah. Tujoh uroe tujoh malam bak meulasah droe maséng-maséng. Ureueng inong tabu dapu umum, ureueng agam. Ha, geupimpin ju peuet droe ulama beutôi. Peusuci lahé ngon batén, teuntèe hari na ulama tauhid na, ha? Ulama jamaah, ulama makrifat, ha? Ulama tasawuf, ban peuet na geupimpin. Toh nyang na deuh jaringan-jaringan, ureueng cetak ureueng dum. Nyang keuneuk peugah, ha, hana peureulèe peurumoh gob. Teungoh peugah ideh mudang kulok. Ka urusan nyoe. Keudeh untuk dewan. Rata meulasah peuet droe beutôi. Peuseumanoe ngon sanjoe, peuseumanoe tobat dum. Peue meunoe lé, peuseumanoe tobat lé. Jeuet, sah. Meunan ada peue makna, peuseumanoe tobat lé. Ha, meunoe di uroe malam. Meulakèe bak Allah, geumuwoe. Bak uroe lapan teubiet, bak dalam jak-jak uroe raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Meundra udeh ngon apa? Nyang keu nyan geukheun ka pajan. Mah na meujanji lom. Ha, tapeugah lagèe nyan. Meunyoe tapeugah droe di bansa Aceh, meunyoe tapeugah droe tu tanoh aulia, tapeugah droe tu inoe, nanggroe keuneubah ulama, sang lagèe nyan. Tapi meunyoe nyoe tameu'en tan keu nanggroe keuneubah ulama. Ha? Tameu'en nyoe tu keu nanggroe keuneubah ulama, tan peugah nyoe. Ha, nyang keu nyan meu'en. Jadi, keu budé Allah, Allah. Keu gamèt budé ulama syariat, keu teupông budé ulama tauhid, keu popor budé ulama makrifat. Nah, keu teupông budé, ha, ulama tasawuf. Watèe kon budé gèt Allah, Allah tu. Gop jih gop nyang meucang mak leubeh budé kafé. Man kon tanyoe macam, bah ureueng jih. Nyang meunan, nyang meunan kan? Moho kan? Nyang keu nyan nyang teungoh peugah nyang mandum. Nyang meunan. Nyang meunan Teungku, leubeh kureueng. Terima kasih, assalamualaikum. Kadang pada ingat nyang jeuet tengok lé teungku-teungku nyang laén. Nah, lôn duek likot, lôn jaweueb laju tengok apa itu. Lagi Om Dong, Om Samrah, kita lanjut lapangan. Jeuet, nyang keu kadang, teungku-teungku mandum kadang kiban ka kan, kadang na keuneuk jawoe, kadang meuneukan ie, leumo lam weue dalam teumeung boh, ya, boh, ya, kan saya acara, ma nyang muda-muda kadang na keuneuk preh, jeuet dah peugah acara na bacut, nyang meunan. Itu teungku nyang ka nyan kadang jeuet, silakan, ya, ilèe kadang peulahai kan, nyang meunan. Bak dunia internasional, takpeulumah bahwa na barisan. Karena syarat untuk secara hukum adat dunia, dia harus na barisan, ya. Malahan, pemerintah bayangan lam nanggroe nyang lagèe surah itu sampai, no. Tadi, no, peunutôh perjuangan di dalam nanggroe. Peunyata bak bansa dan bak dunia internasional. Secara jure dan de facto. Jadi, cok nanggroe nyoe, cok nanggroe kali nyoe dengan secara jure dan de facto adat dunia. Dan dengan tengok tamadu domba tapi keudroe-droe. Ureueng lôn saboh. Jadi barisan tu ureueng nyang peureulèe cit. Sampai memang siap siaga dan barisan.